Okay, it's on. Okay, welcome everybody מ'האלט סימן עין היי, סעיף ד'. סעיף קטן ד'. אה. סימן עין היי, סעיף קטן ד'. לאמיר זיך געבן א קליינער ביסל א רוק דא. זיי האבן געהאלטן דא אזוי, מ'האלט דא אז א פרוי וואס איז געווען, די חלקים וואס איז געווענליך באדעקט און יעצט איז עס אפן, א טפח פון דעם איז אסור צו ליינען קריאת שמע כנגדו. אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ד', אסור לקרות, עיין פרי מגדים שהביאו דעות לענין דיעבד. וואס איז זיין מיט דיעבד? און אז מען קוקט דא און שפעטער, יעדע מאל שטייט אביסל אנדערש, נישט אייביג שטייט די זעלבע זאך. ס'הייסט ס'דא כמה דינים, right? ס'איז געווען די דין פון ערווה, דאס איז געווען פריערדיגע סימן, יעצט איז סתם א טפח מגולה. חלקים וואס איז געווענליך באדעקט איז אפן. דא פסק ברענגט ער בשם פרי מגדים, שהביאו דעות לענין דיעבד, בזה אם צריך לחזור לקרות כמו לענין ערווה גמורה, וואס דארט ביי ערווה גמורה דארף מען נאכאמאל איבערדאווענען טאקע. איז דא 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 ברענגט ער דעות איבער דעם, דרך ה' משמע דאפילו בדיעבד צריך לחזור לקרות מכל מקום נראה לי איז שלא נתכוון להסתכל, ווען ער האט נישט געטראכט בשעת ער בשעת ער האט געקוקט האט ער נישט געטראכט צו קוקן אין אנדערע ווערטער צו צו נהנה אדער צו ווערן הרהור צו באקומען צוקומען צו הרהור איז אין להחמיר בדיעבד לחזור ולקרוא אף באשה אחרת איז בדיעבד זאל מען נישט מחמיר זיין אפילו ביי אשה אחרת פארוואס? ווייל ס'איז דא צירופים מיט אפאר שיטות דא, און סעיף קטן ז' מיין איך ברענגט ער בית יוסף בשם רבינו יונה, כ'מיין די רבינו יונה ברענגט עס בשם רב האי גאון if I remember good, אז זיי דינגען זיך מיט די גאנצע זאך, בקיצור ס'איז דא אנדערע שיטות, אוואו ס'איז דא אנדערע שיטות, און ס'איז דא בכלל א מחלוקת צו מ'דארף חוזר זיין, ממילא האלט ער אז בדיעבד זאל מען נישט מחמיר זיין איבער דאווענען אויב מ'האט נישט אינזינען געהאט, ווייל ס'איז דא וואס האלטן אויב איך האב נישט אינזין איז מותר, און דא וואס האלטן אפילו איך האב יא אינזין געהאט צו קוקן איז בדיעבד איז עס מותר. Okay, סעיף קטן היי, וואס איז געשטאנען סעיף קטן היי? אויף דעם איז דא א רמ"א, די רמ"א זאגט דווקא איז דא א יש אומרים, דווקא באישה האב איך געגעבן די שיעור פון א טפח, אבער ביי אנדערע פרויען איז אפילו ווייניגער ווי א טפח, עט זיין די איסור צו ליינען קריאת שמע באשה אחרת, בין פנויה בין באשת איש. אה, I'm sorry, איך האב אויסגעלאזט איינס. היי. סעיף קטן היי, אבל, אין בנשמת אדם, שכתוב דלכולי עלמא זה לא הוי אלא מדרבנן. דאס אז פארשטייט אז אפילו אביסל איז דא א איסור, איז נאר א איסור דרבנן. ומהר מזה עצימת עיניים, וכן בשר אישה המביא בסעיף בית, וואס די צוויי זאכן איז דא א היתר אויב די מענטש עט פארמאכן זיין אויגן. ס'הייסט אונז האבן געהאט געזען ביי ערווה אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת צו ס'איז העלפט אדער נישט, ביי ערווה איז דא שטייט אז ביי א חלק פון די פרוי וואס איז געווען אויף וואס איז געווענליך באדעקט יעצט איז אפן, עט העלפן בדיעבד צודעקן די אויגן, ס'הייסט פארמאכן די אויגן. באישה יעצט אין די back ברענגען זיי דא פון שולמית חיים אז אפילו מען קען אפילו ס'איז מותר טאקע מיט פארמאכן די אויג אבער אבער לכתחילה זאל א מענטש אויב מען קען זאל ער אויסדרייען זיין קאפ אזוי ווי די דין איז ביי ערווה אליין. ו. באישה אחרת בין פנויה בין באשת איש איז דין איז אפילו אביסל. יעצט נאכאמאל זיין אייגענע ווייב א טפח ביי אנדערע איז דא וואס האלטן ווייניגער טפח, וואס איז די דין, וואס איז די דין מיט זיין טאכטער? איז אין איש ספר אישי ישראל האלט ער, נעמט ברענגט ער דארט פון אפאר אחרונים, איך געדענק נאר איינס פון רבי חיים קניבסקי מיין איך ברענגט ער, אז ס'איז אז א טאכטער האט דאס דין אזוי ווי any אשת איש, אז אפילו ווייניגער ווי א טפח איז דא א איסור צו ליינען, ס'הייסט ס'איז very ס'איז אביסל שרעקעדיג maybe. ס'הייסט, לויט דעם קומט אויס אז דו ביסט ביסט אינדערהיים, יא, ווילסט לייענען קריאת שמע שעל המיטה, און ס'איז דא איינעם וואס דיין טאכטער איז דארט, וואס די טאכטער אביסל on top פון די elbow let's say, וואס געווענליך האלט נעמט מען אן יא דאס הייסט א פלאץ וואס איז מכוסה, אביסל, א טפח, א פינגער איז אפן, עט דאס שוין הייסן א מקום מגולה און ס'זאל זיין א פראבלעם. פחות מטפח, וואס איז געשטאנען דא ז' פחות מטפח? איז געשטאנען דא אז ס'איז א פראבלעם. אויף דעם זאגט ער ואם השוק מגולה, אויב די די פיס איז אפן, איז יש אומרים דאפילו באשתו פחות מטפח אסור לקרות כנגדה. די וואס דא א איסור וואס מען רעדט די גאנצע שיעור, דאס איז ער זאגט אז ביי אנדערע איז ערגער, דאס איז דווקא נאר ביי let's say די האנט. אדער די אונטערשטע חלק פון די פיס, אדער חלקים וואס איז געווענליך באדעקט און יעצט איז אפן. אבער שוק, וואס דאס האט מען שוין געהאט געזען, אז שוק איז ערגער, פארוואס? ווייל שוק איז דא גמרות וואס special וואס דאס איז ממש דאס הייסט א דאס הייסט א ערווה און מ'קען נישט אפילו אויף דעם זאגן אז ווייל יעדע איינער טוט עס ממילא איז עס מותר, ווייל ס'ברענגט אזוי סאך הרהור די די שוק ממילא איז אפילו אביסל א פינגער on top פון די פון די קני איז מגולה עט דאס הייסן א פראבלעם און מ'טאר נישט ליינען שהיא מקום הרהור יותר משאר איברים וכל זה לא אירע אלא ענין איסור קריאת שמע. דא די גאנצע שאלה וואס מען רעדט דא, איז מען רעדט דא לגבי איסור קריאת שמע, אדער דאווענען, דאיסור להרבה פוסקים לקרוא נגד המגילה, אפילו בלא מכוון להסתכלות, אפילו ווילסט נישט דווקא קוקן, מען האט דיך אוועק געשטעלט, כ'ווייס זיצט ביסט אויפן plane און ס'זיצט איינער אין front פון דיך אזא מין איינער, וואס איז נישט אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האסטו די פראבלעם פון ליינען קריאת שמע. אבל ענין הסתכלות, אז ער וויל גיין קוקן, לכולי עלמא המסתכל באישה, אפילו באצבע קטנה, אפילו איין פינגער, כיוון שמסתכל בה ליהנות, אויב ער האט אינזין הנאה צו האבן פון איר, אפילו אין די קליינע פינגער, יא, איז עובר בלאו דלא תתורו אחרי עיניכם. ואמרו אפילו יש בידו תורה ומצוות ומעשים טובים, ער איז א אנגעפאקטע מענטש מיט תורה ומעשים טובים, איז לא ינקה מדינה של גיהנום. אז איינער וואס קוקט דווקא ווייל ער וויל הנאה האבן אפילו פון א פינגער, וראיה בעלמא לפי תומו בלא נהנה שרי, אויב ער וויל סתם קוקן, דאס איז א פרי מגדים, דאס באוויסטע פרי מגדים, און מען דארף עס וויסן אויף די אויף די אויף די, ווייל איך מיין אז די יצר הרע קומט אסאך מאל צו א מענטש און ער walk ט אויפן גאס, יא ער וויל נישט זיין א פרומער, so ער walk ט לצי נארמאל, און ער האט עפעס געזען, וואס דא קומט די יצר הרע זאגן okay דו האסט שוין געזען איז די over okay קוק יא finish, און די תירוץ איז ניין ער איז 100% wrong ווייל די ערשטע בליק האסטו נאכנישט עובר געווען זאגט די פרי מגדים יא דו קוקסט גארנישט גיי קוק אוועק יעצט איז די פראבלעם יא נישט אז דו האסט געקוקט זאלסטו ווייטער קוקן יעצט קוק אוועק און האסטו נישט עובר געווען you can still save yourself ובספר מנחת שמואל מנחת שמואל הוכיח דאדם חשוב יש לו ליזהר בכל גוונא אז א אדם חשוב טאקע מאכט זיכער אז וואס? ער קומט נישט קיין א second קוקן אויכעט. וואס אויב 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 ס'דא א מענטש וואס ער וויל דו ווילסט דאך זעהן וועמען דו רעדסט צו, יא? יעצט מ'רעדט נישט פון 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 די חסידות פון די מקום שמואל פון די מנחת שמואל, דו רעדסט דו מאכסט ביזנעס און דו דארפסט געבן א קוק אויף די מענטש דארפסט זעהן ווער די מענטש איז, כ'ווייס דארפסט זעהן צו א מענטש שטייט דארט, sometimes you have to קוק אויף די מענטש זעהן יענעמ'ס יענער ווערט אויפגערעגט יענער איז happy וואס גייט פאר איך דארף פארשטיין דו קוקסט פשוט צו פארשטיין וואס דו דארפסט טון נישט ווייל דו ווילסט הנאה האבן פון דעם איז דא די קהילת יעקב שרייבט אז דאס גייט נישט אריין די איסור פון הסתכלות אבער פארשטייט זיך it's a very tricky אז איינמאל א מענטש קוקט וויל ער שוין קוקן שוין כתב פרי מגדים די מקומות שדרך להיות מכוסה כגון זרעותיה כהאי גוונא שאר מקומות הגוף, אף ראיה בעלמא אסור. די פרי מגדים זאגט דא אז דאס איז דווקא נאר דו קוקסט, איך האב דאך פריער געזאגט, קוקסט אפילו באצבע קטנה, דאס הייסט איין מענטש געבט געלט און ער וויל ווייל ער וויל קוקן אויף די האנט, יא, איז דאס זיין פראבלעם, די פנים אויכעט. אויף דעם זאגט ער דאס איז דווקא נאר ווי עס איז געווענליך אפן, אבער אויב עס איז א חלק וואס געווענליך איז די חלק פארמאכט, וועט זיין א איסור אפילו פון נאר קוקן אביסל, א second. כז י פסק'נט די פסילות דידן, בכלל נידות הן משהגיע זמן וסת, ובכלל עריות הן. עני פסילה האלט היינט פון בערך זענען 12 דרייצן יאר אלט זעען אסאך פון זיי שוין נידות, איז ממילא אז זיי זענען נידות הייסן זיי געהעריג א ערווה, זיי האבן נישט קיין דינים אפילו פון קיין פניה אויך נישט, און זיי האבן א דין ווי א ערווה לגבי עני שאלה וואס גייט זיין. למשל גייט זיין מ'גייט זיי שפעטער זעהן קול באשה ערווה, בקיצור אלע זאכן גייען האבן א דין אזוי ווי א נארמאלע ערווה. זאגט די הייליגע סעיף קטן ח, אה, נאך וואס לאמיר איבערחזר'ן די רמא. וואס זאגט די רמא? ונראה מדברי הראש, די טפח באשה ערווה אפילו לאשה אחרת. זאגט די רמא אז איין פרוי וואס קוקט אויף א צווייטע פרוי איז נאר א טפח. דאס הייסט אפילו איך האב געזאגט פריער אז דאס אפילו א משהו איז אסור פון א פרוי, פון א פרעמדע פרוי, אבער פון א צוויי איין פרוי צו א צווייטע פרוי איז דווקא נאר א טפח, סא קומט מיקל זיין ורק שבעצמה לכאורה לקרות אף על פי שהיא ערימה, זי אליין, די פרוי אליין, מעג ליינען אפילו זי איז ערום, און דאס איז געשטאנען שוין אין סימן צדיק, I'm sorry, עיין ד', אז מען דארף זיצן אויף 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 ערד, אריינקוועטשן אין ערד, און אריינגעקוועטשט אין עפעס אנדערש, אזוי זאל נישט זיין א ערווה מגולה, דאס איז דער דין ביי א פרוי, ביי א מאן העלפט דאס נישט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ח' מדברי הראש, אבל הרשב"א חולק על זה, וטעמא דסבירא ליה, דכי היכא דבעצמו יכול לקרוא כשהיא ערומה, אזוי ווי ווען זי אליינס, זי, זי אליינס איז נישט אנגעטון, קען זי ליינען קריאת שמע, אלמא דאין גילוי, דאין בגילוי כל גופה משום לא יראה בך ערות דבר, אלא אלא לאנשים משום הרהור. די רשב"א איז מיקל נאך מער. ער טענה'ט אז פון איין פרוי צום צווייטן פרוי איז בכלל נישט דא קיין איסור. אבל סאיז נישט א טפח, די גארנישט, אפילו די גאנצע איז אויפגעדעקט איז נישט קיין פראבלעם, אלא אנשים משום הרהור, כן אף אישה אחרת מותרת לקרוא להתפלל נגד כשהיא ערומה, אזוי ווי זי אליינס קען, קען א צווייטע, ואחרונים מסכימים עם הרשב"א, סאיז להקל, ודעתם דגם הראש מודה לזה, און זיי האלטן אז דער ראש איז אויך מודה צו דעם רשב"א להקל, ודע עוד דלכולי עלמא אין מותר לקרוא נגד נגדה כשהיא ערומה. אז לויט יעדעם איינעם טאר מען נישט ליינען ווען זי איז ערומה רק כשהיא יושבת כדי שלא יהא פניה שלמטה נראות, אף כשיושבת דינה כמו נגד ערות איש, אפילו ברשות אחרת אסור, אזוי האט מען שוין געזען, דאס איז אין טאקע אין עיין ד', אז זי דארף זיין אריינגעקוועטשט אין די ערד, ווייל זי נישט זיין במקום וואס איז דא א גילוי ערווה, ס'איז א צווייטע פראבלעם, נישט אלס הרהור, נאר ס'פאסט נישט צו זאגן אויב ס'איז דא א גילוי ערווה. וואס איז ר' בן ציון ווי should start צו ביי שר? וואט? אדער רבי צו מיט? זיי גייען אביסל ווייטער? okay. זאגט די הייליגע מחבר, שער של אישה שדרכה לכסותה. so דאס איז נוגע'דיגע סעיף sometimes ביי געוויסע מענטשן, אדער סתם אזוי יא, like we said ווייטער אויב ס'איז דא שער אין א פלאץ, אויף אן airplane אדער any פלאץ, שער של אישה שדרכה לכסותה, אסור לקרות כנגדה אפילו אשתו, אפילו זיין אייגענע פרוי טאר ער נישט לייענען קריאת שמע ווען זי האר איז אויפגעדעקט, אבל בתולות שדרכן לילך פרועות הראש מתיר, אבער סתם מיידלעך וואס זיי געווענליך גייען זיי אן גארנישט אויפן קאפ מעג מען לייענען ווען זיי קריאת שמע, אפילו זיי גייען גארנישט אויפן קאפ, והוא הדין שערה של נשים שרגיל לשאת מחוץ לצמתן, וואס דאס מיינט אזוי, אז אמאל געווען לעצט אסאך מענטשן האבן געהאט אזא hat, right? חוץ פון די hat האבן זיי געהאט אזא מין let's say net, אדער אזא מין זאך וואס האט ארומגענומען די האר, און ס'האט עס געהאלטן צוזאמען, און אסאך מאל האט זיך ארויסגעשטעקט אביסל פון די net, אזא מין דערהער, אדער like אזא מין זאך. אדער קען עס געווען אפילו מער ווי hair, מער ווי א net, עפעס אזא tight זאך וואס האט זיך געהאלטן צוזאמען. די כל שכן שער איז די דין איז אז וואס? אז אויב אויב געווענליך, ס'הייסט געווען פלעצער אזוי, ס'איז געווען פלעצער ווי מ'האט מקפיד געווען קיין איין גארנישט זאל זיך ארויסשטעקן פון די צמת'ן, let's say let's call it rubber band אדער net, און ס'איז געווען פלעצער ווי מ'האט נישט מקפיד געווען אויף אביסל, יא, אויף דעם זאגט ער אז פלעצער ווי ס'איז נארמאל שטעקט זיך עס ארויס, ברענגט נישט קיין הרהור דאס because it's normal אין די געגנטער, מילא נישט קיין פראבלעם. וכל שכן דאס איז זייער א באוויסטער אמאל, וכל שכן שער נכרית וואס דאס איז א שייטל, אפילו דרכה לכסות, אפילו געווענליך איז באדעקט, איז מותר א פאה נכרית, א שייטל, רמ"א נעמט דא אן אז א שייטל איז מותר. כידוע דאס איז א מחלוקת די בית יוסף מיט די, ס'איז מחלוקת ראשונים, אסאך ראשונים, צו מ'גייט און מ'שניידט אפ די אייגענע האר אדער א אנדערע האר און מ'לייגט עס ארויף אויפן קאפ, צו ס'איז דא א פראבלעם אדער נישט, איז דא בית יוסף מחבר נעמט אן אז ס'איז אסור, און די רמ"א דא נעמט אן אז ס'איז מותר, און דא איז געווען, די חלק פון די מתירים איז געווען דא א א מגן גיבורים, וואס די וואס ווען די עולם איז געווען פארנומען דא מיט די שייטלעך וואס האבן net whatever the thing is called די lace front א lace, איז די lace front אדער lace בכלל tops איז געווען אלעס געטון וויאזוי אפצולערנען די מגן גיבורים וואס א חלק פון די היתר קומט פון דארט, די שאלה איז וויאזוי מען לערנט אפ די היתר, okay let's get to it, so די שאלה איז צו איינמאל ס'איז פרעמדע האר איז אייביג מותר, צו אויב מען קען זעהן אז ס'זעהט אויס, אויב ס'זעהט אויס און ס'פאפט מענטשן אז ס'זעהט אויס ווי ס'איז ממש זייער האר, צו דעמאלטס איז דא א פראבלעם. but let's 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 hope we get there, לאמיר כאטש לערנען האלב פון דעם סעיף. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן ט', של אישה, איז געשטאנען דא אזוי. האר פון א פרוי וואס געווענליך גייט מען באדעקט, right? So די שאלה האב איך געהערט, יא, איך ווייס ווען איך לערן מיט חתנים, so I had all types, and איך האב שוין אסאך מאל געהערט וואס זיי ווילן וויסן די שאלה, צו מעג זי גיין באדעקט אינדערהיים, אין די בחדרה, אדער און אויב let's say מען גייט נישט מיט צוגעדעקטע האר אינדערהיים, צו מעג מאכן א ברכה, נאר דארף מען וויסן די דין, ושער של איש, אפילו של ערווה, היוצא דרך נקב שבבגדו, מותר לקרות כנגדו, אפילו אם הכיס, אבל אם הכיס נראה הוה ערווה. איז געשטאנען דא אזוי, אז אויב די האר פון א מענטש, וואס let's say ס'שטעקט זיך ארויס פון זיין בגד, let's say האט א מין בגד וואס זיין האר קען זיך ארויסשטעקן אפילו איז פון א ערווה, איז דאס איז נישט קיין פראבלעם. אה. so אבער דאס איז נאר אויב ס'איז נאר די האר. אבער אויך איך קען גארנישט זעהן כאילו ממש פון די מקום אליין. אבער אויב איך קען זעהן עפעס פון די מקום, אז די כיס איז נראה הוה כערווה. שדרכה לכסותה איז געשטאנען אזוי. אבער אויב let's say די די זאך האט א לאך אליין, right, אויב דאס איז דא א נקב אין די קלייד, א נארמאלע נקב, איז ברענגען זיי דא פון די זייט אז חזון איש האט יא מחמיר געווען. okay, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י, איז געשטאנען דא אזוי, פון א האר פון א פרוי וואס די דרך איז צו גיין באדעקט, טאר מען נישט ליינען, שדרכה לכסותה. זאגט די משנה ברורה, ואפילו אין דרכה לכסותה רק בשוק, נאר ווען זי גייט ארויס אויפן גאס, ולא בבית ובחצר, ס'איז דא מענטשן וואס האבן וואס זענען אזוי, אינדרויסן גייען זיי באדעקט, אינדערהיים גייען זיי אן גארנישט, יא, ס'דא מענטשן וואס האבן אפילו א hook, ממש נישט קיין, they have a hook by the door, just in case somebody opens up the door they put it on. יא, אין בעלז האט מען זיך נישט אזוי געפירט, ניין? כ'מיין אז נישט, okay, אין סאטמאר אויך נישט, okay, איז אויב דא איינער וואס האט אזא מנהג, איינער וואס טוט אזוי, אויף דעם זאגט ער מכל מקום בכלל ערווה היא לכולי עלמא אפילו בבית. ס'איז אזא איינער טאר ער איז אינדערהיים און ער וויל ליינען קריאת שמע, האבן אונז געזען אפילו ער וויל מאכן א ברכה, okay, עס איז ביינאכט אלע קינדער שלאפן, זיי גייען ארויס כאפן א טרינק א tea, און זי גייט ארויס אן גארנישט אויפן קאפ, דא שטייט לכאורה אז אפילו א אז קריאת שמע איז זיכער, אונז האבן שוין געזען פריער אז הוא הדין אזוי איז לכתחילה זיכער ביי א ברכה, אז מען קען נישט אין front פון א ערווה, און דאס הייסט א ערווה זאגט ער, ואסור שם לקרוא כנגדו, אם נתגלה קצת מהם. יעצט וואס איז אויב, וואס איז אויב איינער let's say אין דיעל, יא, אין דיעל איז דא א, איך מיין נישט צו באשמוצן דיעל, איך מיין נישט גארנישט, איך מיין נאר די facts, יא, אויב דארט איז דא אסאך מענטשן וואס זיי איז נארמאל, איך זאג נישט אז מען זאל, זיי זאלן, זיי נישט זאלן, יא, זיי גייען, אסאך פון זיי גייען אזוי, עס קען זיין איינער וואס גייט ארויס אינדערויסן אויך אזוי, עס זיין אזוי אנדערש, זיי קענען מאכן א ברכה דארט. ס'דא אסאך מענטשן, there is a lot of fundraising over there going on, זייער אסאך מענטשן פרובירן דארט צו מאכן fundraising, צו האבן זיי די שאלות, קען איך רעדן דברי תורה דארט, קען איך מאכן ברכות, ס'דא מענטשן, אסאך אסאך וואס גייען דארט אן קיין אן עפעס באדעקט, הא? Obviously מאכן זיי ברכות דארט. יא. נו, אסאך פון זיי און אסאך אנדערע זאכן זענען זיי מסודר, אבער יא, okay. ודע עוד, דאפילו אם דרך אישה זו וחברותיה באותו מקום לילך בגילוי ראש בשוק, כדרך פריצות אסור. זאגט ער אז אויב די דרך פון די פרוי און איר חבר'טעס אין יענע פלאץ צו גיין בגילוי ראש, אסור. זאגט ער דא נישט אזוי ווי איך האב געזאגט, right? ס'הייסט דו קענסט, דאס איז נישט קיין היתר אז יעדער גייט מיט אויפגעדעקטע קאפ, זאגט ער די party וואס דו העסט מאכן דארט אין דיעל, אויב ס'דא אסאך מענטשן וואס זענען אזוי, איז טאר מען נישט. איך האב, איך האב א, איך קען איינער, א קרוב מיינער וואס ארבעט אין בוני עולם, און זיי האבן געמאכט א ריזיגן קאמפיין דארט, פאריאר מיין איך, און די רבי באכנער האט געזאגט he raised extremely a lot of money דארט. אבער ער זאגט ער מאכט עס נישט נאר דארט, ס'איז אים נישט ווערט די געלט, נישט געקענט אויפמאכן די אויגן, נישט געקענט אויפהייבן די אויגן. קיצור, ס'איז יענץ מעשה זעהט sometimes. וכמו לענין גילוי שוק, אזוי האט מען געזעהן לגבי די שוק, די פיס, that means from the knee and up, right, till the hip, די חלק, אונז האבן געזעהן ס'איז א מחלוקת, די משנה ברורה מיט אנדערע אחרונים, ס'דא א פרי מגדים וואס האלט אפילו ביז די bottom הייסט א שוק, אבער let's say וואס די משנה ברורה האט אנגענומען אז נאר פון די קני און ארויף, איז די חלק שוק איז אסור בכל גוונא, ס'איז דא זאכן וואס דארט זאגט מען נישט אז ווייל יעדע איינער טוט אזוי ווערט עס נארמאל, איך זאג נישט אזוי ווייל דאס איז א חלק פון די גמרא, מ'האט שוין געהאט געזען די גמרא זאגט ערגעץ אויף דעם, תקום שצריכות לכסות הראש מצד הדין, ויש בזה גם איסור תורה. ער האלט אז ער גייט דא זאגן אז די שער פון די קאפ איז אויכעט א תורה מן התורה אסור, פארוואס ווי זעט מען עס ארויס מיט די כתיב ופרע ראש ראש האישה מכלל שהי' מכוסה, שטייט דארט מען דארף אויפדעקן די האר דארט, כ'מיין ביי א סוטה שטייט עס, שטייט מען זאל אויפדעקן, פשט ביז יעצט האט זי געדארפט גיין באדעקט, זעה איך אז וואס אז מען דארף גיין באדעקטע קאפ, און דאס איז א דאורייתא, קענסט נישט זאגן אז ווייל יעדע איינער טוט עס אזוי, יעדע איינער טוט עס ווערט עס נישט אויס היתר, נאר ביי געוויסע חלקים האט מען געהאט געזען, למשל די פיס פון די קני ביז די floor, זאקן, פלעצער ווי מען גייט אן קיין זאקן, דאס איז דא אסאך וואס האלטן אז מען קוקט וויאזוי די עולם גייט, אויב די עולם אסאך עולם גייט נישט אזוי איז עס מותר, און ס'דא א שאלה, איך האב דערמאנט פריער, לעצטע מאל צו צוויי מאל צוריק, צו א שאלה צו וויאזוי מען רעכנט דאס, צו מען רעכנט עס מיט אידן, צו מען רעכנט דאס מיט גוים אויכעט, איז איך בין אריינגעבאמפט אין פלעצער ווי ס'זעט אויס אז מען רעכנט דאס נאר בעיקר מיט די אידן און מען רעכנט גראדע נישט מיט די גוים. אבער I don't remember this second, maybe we're gonna see, אפשר שטייט עס בפירוש אפילו. וגם כל הבנות ישראל מחזיקות בדת משה נזהרות מזה מימות אבותינו מעולם ועד עולם, בכלל ערווה היא ואסור לקרות כנגדה, ולא בא למעט רק בתולות, ווען מ'שטייט דא אז דאס איז נארמאל צו זיין אויפגעדעקט, קען מען ליינען אויפגעדעקט, דאס קומט מען נאר זאגן דווקא בתולות, וואס זיי מעגן גיין שמותרות לילך בראשה פרוע כגון, או כגון, שער היוצא מחוץ לצמתן. האר וואס גייט ארויס חוץ פון די net אדער rubber band type of thing, שזה תלוי במנהג המקומות, דאס גייט שוין נישט אריין אין די דאורייתא, דאס גייט שוין אריין אין מנהג המקומות, שאם המנהג בנות ישראל בזה המקום לזו שלא יוצא אפילו מעט מן המעט חוץ לקשהו, ממילא בכלל ערווה היא אסור לקרות כנגדן, אויב די דרך איז אז גארנישט גייט ארויס פון דעם, מ'איז מקפיד אויף יעדע פיצי, דעמאלטס איז אסור. ואם לאו מותר כיוון שרגילות בהם ליכא הרהור, אויב נארמאל קומט ארויס אביסל איז שוין נישטא קיין הרהור אויף די ביסל. איז געשטאנען דארט בתולות איז נישט קיין פראבלעם, די בתולות ארוסות וואס האבן שוין, עס איז אמאל געצייטן געווען אזוי, יא, אז מען האט געמאכט אירוסין, אז מען האט געגעבן קידושין, און א יאר מיט א מיטוואך שפעטער, יא, האט מען חתונה געהאט. איז די צייט, די יאר מיט די מיטוואך, איז גע, איז די דין איז אז זי הייסט א ארוסה, זאגט ער אסורות להיות בגילוי ראש, דאס טאר מען, דעמאלטס טאר מען שוין נישט גיין מיט א אויפגעדעקטע קאפ, טאר מען שוין נישט מאכן קיין ברכה, מען טאר שוין נישט ליינען קריאת שמע. יעדעם בתולה שנתבעלה, צריכין לכסות ראש, א בתולה וואס האט געוואוינט, אז אדער איך ווייס זי איז א בעל תשובה געווען, אדער איז געווען א, אדער מאנס געווארן, זי האט געטון א עבירה, איז דער דין איז אויכעט אז זי דארף שוין גיין מיט א גילוי ראש, מכל מקום, אם זינתה ואינה רוצה לשאת בצעיף על ראשה כדרך נשים, אין יכולות לכופה. אויב זי א פרוי וואס האט געזינדיגט, וועט מען זיינע געווען, איז דעמאלטס בעצם די דין איז אזוי, די גאנצע reason פארוואס זי דארף גיין מיט א באדעקטע קאפ איז, כדי עס זאל נישט אויסזען, העי, מען זעט דו ביסט מעוברת, דו האסט א קינד, דו זעסט אויס מעוברת און דו גייסט אן קיין קאפ, העי, ס'איז אזא עקלדיגע זאך אז זי איז א זי איז א זונה, דאס הייסט מען האט געזען אז זי האט געטון א עבירה, אויף דעם האט מען געזאגט מען דארף גיין מיט א גילוי ראש, אבער אויב זי גייט נישט אן דאס, זי זאגט גייט מיך נישט אן, קענסט וויסן וואס איך בין געווען, איז ממילא אויב זי וויל דווקא גיין אזוי אן עפעס אויפן קאפ קען מען. שוין. שדרכן, איך וויל נישט מאריך זיין, אבער איינער let's say א גרוש, א גרושה וואס וויל זיך אויסטוהן, right? ער דארף אים גוט אפלערנען די אלע, די אלע פעלער און זעהן וועלכע איך בין דומה צו וועלכע. שדרכן. וואס איז מיט די אלע אנדערע הלכות? אקעי זאל איך גיין ביי מיידלעך? וועלכע אנדערע הלכות? די. ערווה, טפח, יא. פון וועלכע עידזש? אה so מ'האט איז דא איז געשטאנען אזוי, ס'איז דא א מחלוקת אין דעם. אונז האבן שוין געזען, מ'האט געלערנט אפאר טעג צוריק אז ס'איז דא א ביאור הלכה אין אנפאנג עיין ה', די ערשטע ביאור הלכה דארט, די ביאור הלכה איז זייער מחמיר. I mean, whatever, איז די חומר'דיגע שיטה. משנה ברורה האלט דריי יאר אלט איז שוין עני איז די פראבלעם. און מ'האט געהאט געזען אז היינט אז ס'איז דא אסאך וואס האלטן, ספר איש ישראל האלט אז א ביי א אייגענע טאכטער האט זי א דין אזוי ווי עני פרוי, אז ס'האט נישט דווקא מיט א ס'האט נישט צו טון דווקא מיט א טפח, ס'האט צו טון אפילו ווייניגער. משי, אזוי ווי סתם א פרוי. די טפח איז נאר דיין אייגענע פרוי אפשר. okay, let's stop over here, we'll go down ווייטער a different time. יא, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.